Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Haini hai lamsogo norokno ani kwtal video o. Jotono no sari kaham. Tini hinkhe do salbo thanda, kisa tongthotok hai ma tongkha. Hai phano sal thanda phano aswk aswk to watwi waliya, hai kisa se wasio. Hinkhe dibor rok o watwi kisa wai thangkha. Hinkhe tabuk hinkhe kisa haino watwi thagwi haino kisa tamo sanai thanda wng tongkha, sal tongthotok wngwi. Hinkhe aboni bagwi tabukno ang twi tugui paidrop. Hinkhe tuko 2ta 1ta rok tuko naimani, tuko manliya watwi waimani bagwi hinkhe tukuliya. Bokhorok bo sinai se hinwi hinkhe watwi thagwi sarigo thanda khe twi tukusini hinwi tabukno twi tugui paidrop. Hinkhe mami giri tagwi tongo, moi tongo, moi phaijak. Mami giri tamo jaga basui kok sai tongwi. Tamo khe ang norok khainani hinwi phurok tabuk twi tugui paidrop. Norok naidi ang ani final exam rwmani ang oro tongtwtwi mami sor tongtwtwi se rwo. Ani final exam student school se center kwlai bwla hinkhe haini bagwi boro tongtwtwi rwphaio. Hinkhe aphuru ang final exam rwi tong hai phuru mami aphuru mwkhwtwng rok kaio hinkhe aphuru ano sao, kisa manwi kaidi, nwng manwi tei thaijak nai hinwi na hinwi swngo sao ta, hinkhe ang dakno kainwi hinwi kaikha. Abono tabuk hinkhe sobai amo habi result hwna khlai sido, aswk tol thaiyano kisa kisa aswk rok sukhna hinkhe amo tabuk thai tongkha. Nang naidi, nokno ang phunukgano hinkhe. Ang kaiklamani thai tongkha, sobai kwbangma thai tongkha, ingo odi thangjakha, tabuk hinkhe kora kora thai tongphiko. Ingo tongo, bwtwi kaisa kwbangma. Omo hinkhe tamni nokhung thai de, tamni phumo hinkhe. Mwswk kwbangma aro tongo. Thaichuk. Kenai tongwi nang phunai, thai tongo, tongo, thai tongo, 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 thaijak. Thaijak, thaijak, hinkhe tamo kora kora tongo phiya. Bo khai tang rong. Goya aswk thainani hinwi thaikha, jang jang khe thainani thaichuk ba. Kwbang tongo thaichuk, oro joto kwbangma thaijak tongo, o engo bo. Kwbangma thaijak tongo. Oro tei jang jang thaichuk ba, ma, thaijak sanmaya. Jang jang thaichuk ba. Kenai tongwi nang phunai. Iko oro hinkhe khum kwbangma kaijak, oro tongo, o engo, o engo bo tei kwbangma tongo ayo. Hinkhe tabuk khe twi kha. Oro yang baksa tam phaiwi sokomorwi khika, mo khe pata bahar, mo khe belai chikon chikon tam dan hinang simi kwlai thangna watwi thik rok khegwi, mo khe golap bari tongo, uyang tongo mo khe, aro berang kaijak. Pata bahar mo kaisa jat. O, himo tongo pata bahar. Omo hwnkhe kolphol haskeno thaiwi sa nangya mo oko, tam pai khijak se mo jaga o, bwtwi kosok ma sinani, hai hwnkhe kisa berna wi tabuk thai tongo, ama haskeno thai kolphol, uyang tongo. Oro thai thai khe yang bo, omo khe dragon fruit iko. Omo dragon fruit no. Hinkhe norok nugwi mankha na, nokno ang tam tam phunukha. Hinkhe sarigo kisa chwng berailainai hinwi tongo. Mami song bai mami khe ri tak tongo, hwnkhe tabuk do jaiti sugo, hinkhe 5ta rogo chwng lama lama kisa hai berailainai hinwi tongo. Tini tei watwi wajak hinkhe tei se sal thanda wngwi tongthokma hinwi tongo, hinkhe aboni bagwi chwng tini kisa berailainai hinwi tongmani. Mami tabuk tangwi khe bo twi tukuwi chwng berainai kisa. Swrwngwi tongkha ang bo. Khwna nogo thana hinwi tongmani bahai jang no saimaya. Mami rokno soi wngwi tongo. Tei abono 10-15 din tongthang bo tongphai di hinwi sahojak hinkhe haiphano. Ang bo exam lejarni swkang nogo thana muchungwi tongkha ta. Chini exam lejar omo 2 tarikh o hinwi khwnao, hinkhe ang news naimani bo kisa 2 tarikh no hinwi rijak nugo. Hinkhe 2 tarikh hinkhe sonibar se kwlaio, hinkhe abono busubar nogo thangnai hinwi uansuk tongmani, hinkhe exam lejar rok aswk hinkhe ang buini para o khwnana muchungya, tamjani hai wngkha ta, hinkhe haini bagwi nogo thanani hinwi tongmani khwna bahai wngma saimanya. Ma thangya hinkhe do, ma thangya no ma tongnai. Haiphano kwkhwi no call khaiwi registration rok, admit card rok photocopy rohordi hinwi ma sanaikha. Hinkhe abono lejar to yang bo naimano, haiphano ang lasio ta, haini bagwi nijini para thangwi teisa nainani muchungo ta. Tamono khwna aikhe hinkhe do bahai no saimanya ko, nogo do thana hinwi tongmani nang. Hinkhe mami no, mami rohok no soi khe do ma thanglak. Tabuk hinkhe taisa tongwi norok bai malainai. Norok nai tongdi ani vlog no chayasa. Please paithak jora se kiri nai tongdi tei ani channel o je subscribe khaiya, bo subscribe khai tei bell icon simi nadi tei kwtal phai tongnai rokno bo ang sao, subscribe khainani ta pokdi tei like, share, comment khainani ta pokdi. Hwnkhe jotono ang koio tei bar bar no request khaio, subscribe khainani ta pokdi tei bell icon siniwi nadi. Totra tamo muru muru hai tongkha. Hwnkhe ang o swkango nokno samani tongo, ano koi ekjon borok first time ang jephuru vlog khainani hinwi video kaisa upload khaio, aphuru o first bono ano comment khaio, bukhuk sitra kariwi, amo bukhuk sitra kariwi de hinai kariya de hinai ang da aswk sanani thangla, hwnkhe tobo khe bo ano aphuru haini comment khlaimani ba. Abo bana haini comment khlaimani ang abono rokno twi tei koyekjon borok bo sanai tongo, hwnai tongo, hwnkhe abono tei ang sanani hinwi tongmani ang nogo thangkhe to nokno nogo thangkhe sanani hinwi sajak hwnkhe abono nainai gina ang bo khainai do hinwi uansuk tongo abono nainai gina. Hariyango. Re, ani vlog tam sana muchung sabai re. Ani channel tam sana muchung sabai re. Laijago bo jora to kisa. Selamani. Para o bai selero. Tol kwrwini bagwi. Phariyango. Phare. Tam laijak se nang aswk. Hwnkhe ang next oko abono twi ang sanai, abono ang buphuru abono twi sanani bagwi buphuru soi mano, buphuru saui mano, aboni bagwi ang chaitogwi tongo. Norok ani vlog no je sak nai tongdi, hwnkhe ang abono hwnkhe ang sarigo norok bai malai phinai teisa. Tabuk do sarik nungwi tongkha, haiphano ta srapsa tongwi jephuru berainani nokhoro aphuru norok bai ang teisa malai phinai. Hwnkhe norok ani vlog no je sak nai tongdi, hwnkhe chwng bermano rokno ang phunukgano. Berai lena hin tongmani berai maliya, watwi wai se rwkha, ang thaichuk no saka, sal kisa kisa odilangwi tongo hinwi, hinkhe abono tabuk hinkhe wai se rikha, hinkhe aboni bagwi berai manliya, khwnai berai laisinai chwng hinwi tonglaikha. Bo nogo thaichuk kisa odila odilangwi tongo, hinkhe abono waglak hin tongma ta, amse wai se rwkha hinkhe thang manliya, hinkhe tabuk khe nogo nogo kwlai tongkha, chwngma sijak khe. Hwnkhe abono mami hwnkhe watwi bai tongo hinwi bachai philiya di ta kung phika bo. Hai hindi. Hai hindi. Paijak mano ma. Paijak de. Khe mami songkhe di ta kung naidi nang ta phunukgano. Iko bori tak tongo. Bang kwbak kwbak khe khai ko. Oh. Tamo pora ta yok di. Ta la pora yok ni motor kutor no. Thare ke nang gas kai thiya. Do mami tisala nagina. No ya kai ngre. Tisala nang to. Kai ko bwthai. Sab sab naithokjak kha, je naithokjaknai rok bon tagri mano comment khe sadi. Ko. Sitra o colour hamya bo. Twi jora. Tongo sila rok hinwi. Twi sa musuk hinwi chiyom terok chiyom masa nai tongo sio tabuk. Yak rw thap khe rwdi. So guys, tini bagwi video aswk no sinai. Jotono no sari kaham. Watwi ni bagwi berai manliya. Hwnkhe nogo nogo chwng ta watwi jora kwtwi jana muchung hwnwi motor yo kisa nai tonglaio. Hwnkhe sabo sabo mami ni ri naithokjak khe je naithokjaknai comment khai sadi. Je naithokjaknai ang bai contact khlaiwi tagriwi bo mano bono. Bo jotono rwngo. Hwnkhe tini bagwi video aswk no sinai watwi bo jora berai manliya. Hwnkhe kun kok phaliya ni. Khe tini no video aswk no next vlog no malai tongo norok se sak, ani video no naitongmani bagwi belai khe belai belai hambai norokno. Hwnkhe aswk no sinai. Tata.